Suara apa? Burung. Suara apa gitu? Kok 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 di atas. Iya, belajar sendiri. Lagi ngapain Om? Ya, itu mau ambil buah nangka. Bukan. Enggak ngambil. Di atas tadi. Suara burungnya kuk, cekuk, cekuk. Tadi di atas itu loh. Di bambu itu. Kok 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 kok, nggak tahu burung atau apa ya. Kesemutan. Aduh. Kesemutan, bro. Sayangnya ke atas, dari leher saya capek teman-teman. Tengok ke atasnya capek. Delak, bahasa Jawa aja delak gitu. Tengleng, lehernya tengleng. Assalamualaikum, anak sapa ning kono? Anak sapa ning kono? Coba lebih ke atas, lebih fokus. Kotak. Orang gede. Mohon maaf. Orangnya gede sekali. Orangnya gede sekali. Ada bayangan gerak tuh di belakang bambu. Bayangan saya. Orangnya gede sekali. Oke, ke bawah dulu teman-teman. Lehernya capek. Tengleng. Mohon maaf, lagi batuk pilek. Aduh. Tengleng. Oke, cek ke yang lain dulu ya. Ini capek, lihat ke atasnya, lehernya. Lehernya tengleng. Nah lo, nongol lagi di sini, di sisi kanan. Biarin dulu, lehernya tak kecapek. Aduh, sebelah sana pohon juga. Aduh. Lehernya lumayan bro. Leher. Tak stay dulu, mau lanjut mandi. Habis aktivitas. Oke, siap. Silakan mandi dulu biar wangi ya Pak De ya. Mandi dulu ya, biar wangi. Jangan lupa sambil bedakan, sambil sibakan ya, sambil alisan ya, biar kelihatan gemoy. Biar kelihatan gemoy. Iki di situ guys. Gede banget, merinding asli. Allah. Allah, ternyata di belakang guys. Ternyata di belakang. Di belakang sini.
Jika tak tapping berhenti. Oke, Bobo. Siap. Terima kasih Bang Yayan. Di belakang ya. Tadi saya dari arah sana. Ternyata dikecohkan, ternyata adanya di sini. Adanya di sini. Di belakangnya. Hei. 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 Dari tadi ada bayangan, masa bayangan. Oh, iya, saya pikir bayangan saya. Di sini gede banget, tingginya bukan main. Subhanallah. Kita main rasa aja ya, main rasa. Kalau untuk sosok padat enggak, untuk kemungkinan nggak bisa, susah ya. Terkecuali izin Allah mungkin ya, atas izin Allah mungkin bisa. Udah gede sekali. Itu yang saya rasa gede sekali bro ya. Yang saya rasa. Atau mungkin teman-teman yang lain nggak tahu seperti apa menilainya. Aduh, lehernya capek. Udah pertama nggak pakai tripod, kesemutan tangannya.